When someone like me is questioning everything about the crazy place and seeing if it stands up to scrutiny, most of it doesn't, then of course mainstream society is going to see you as mad. Era un noviembre 28 del 88, un embarazo no deseado y un parto peligroso. Acostumbrado a la indiferencia, me intentaron abortar y en vez de eso me expandieron la conciencia. Desde niño viendo auras y otras dimensiones, a los 9 en su idioma soy autista, cuestionaba mis acciones y mis pocas relaciones, ignorando mis profundas percepciones. La eternidad se trata solo de evoluciones, sin importar situaciones. En la realidad que es un arte, manifestamos intenciones. Reprendo falsos ídolos y sus bajas nociones. Yo también vengo del ghetto y sufrí con cojones. Y a la hora de la hora, la diferencia entre el bien y el mal solo era una aureola. El crecimiento y sufrimiento resumí en un solo cimiento. Escupo verdad con sentimiento para no dar al ego su alimento. Es que el ego con poder se lo fabrica idiotas. Sistema de pensamiento colectivo, sociópata, antisocial, de tendencias psicóticas, cardumen de ciegos, de reptiles idólatras. Así es como estamos, soy un virus en la Matrix, visión Nostradamus, porque mierda tragamos. Mainstream la comida y ni cuenta nos damos. Bendita la hora en que la conciencia elevamos. Do I look like I'm joking? It's humanity who they've been fucking. Religion, economy, I'm still cutting. Our prophets and rebellion still hunting. Me tachan de negativo, lo que no puedo es ser un fucking pasivo. Otra oveja en el rebaño, otro milagro perdido. Un caminante sin rumbo, en ilusión dormido. Nací poeta sin haberlo pedido. Y siempre me encuentro aunque me haya perdido. Y quería ser bueno y aunque mi madre soy malo. En un mundo de mentiras y reales en vano. El amor está ausente, la muerte presente. Idolatramos estúpidos e ignoramos indigentes. Celulares piensan más que la mayoría de la gente. You should burn Babylonia, fuck you ahora. Of course I got a mental disorder. Consequences of surviving your house of eslora. Detesto la moda, no creo en su swag ni en su craft de pistolas. Involucionando a la juventud, consecuencias son más madres criando niños solas. Para que el ciclo se repita, dominemos esas sombras. Ajá, porque te asombras. Mi lírica filosófica no desfila en alfombras. Es un problema ser directo, yo no soy lamebolas. En relaciones humanas he invertido mis horas. Es que prefiero desligarme en las estrofas que escribo. En realidad me describo, en sus ojos, sus odios percibo. El tacto no consigo ni después de mis poemas que ya he parido. Oiga, y perdón por insistir. Perdón por equivocarme, por seguir aprendiendo y por ser traicionado por mis múltiples personalidades. A mí tampoco me gusta tu hipocresía, tu intolerancia y tu ignorancia. Estamos a mano entonces. Y es así como la humanidad interseca la luz divina. Y entonces nace la sombra. Taciturno para usted, Aníbal Verde.